بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. 23-ча февраль, 1944-ча шера, укх мо товарни вагонашка дӀачулаьхка, вай дай, вай ноаной сийлача Сибаре Ӏобахийта ди да из. Вайна чӀоагӀа тахан дагадоалаш, массанена хала долаш ди да из. Из ди да вайна дицдала йиш йоацаш, е дуне мел латтача хана вай дега чу хургдолаш ди да из. Вай дегамаш, вай бӀаргамаш делхаш дола ди да из. Но цхьа хӀама да, цу дийнахьа 23-ча феврале доккха цӀай да, доккха праздник да эрсий меттала аьлча. Из вай праздновать де деза яхаш моттигаш я вай мехка латташ. Из ди да День защитника Отечества оал цох, эрсий меттала аьлча. Мехка таьзет долча хана из ди праздник, цу дийнахьа праздник де яхаш моттигаш я. Цхьа хӀама ха деза вайна. Вай дай, ноаной хало лайна, уж Ӏазап лайна, байна болаш бохкаш ба вай даьш, ноанош тахан дийна бенна, уж хьабахка йиш йолаш хилча. Фу аргдар цар вайга, фу аргдар вай царга, мишта царна бӀарахьожаргдар вай? Юхьмараш хургьярий вай царна бӀарахьажа? ХӀама деза каждый бусалба саго, каждый гӀалгӀачо, нохчо варе, гӀалгӀа варе, ши бӀарг Ӏотакхийла, цу хӀамах уйла е ма. Из ди мехка таьзет хургда, цу дийнахьа вай цӀай хургдац. Цу хӀаман тӀехьа вай массанена барт хила беза, вай массанена чӀоагӀо хила еза. Веза хинна волча АллахӀа вай байначарна АллахӀа гешт долда, вай барт цхьа болба. Вай дунен тӀа мел дахача хана, е мохк мел латтача хана, вайна дицлургдоацаш, вайна дега хала долаш, вайна бӀарга хала долаш ди да из.